Ukhona lapha endlini, oh Simakade, uSimakade ukho ziphe sithetha ulapha endlini. Wena sisi nam futhi ngoba udala usithi umntana nguSimakade. Udala usithi umntana nguSimakade. Udala usithi umntana nguSimakade. Yenzeni? Udala usithi umntana nguSimakade. No sisi, kaloku nonomasude singawacula amaculo ngendaba wena uzela iNdiya. Hayi kaloku sisi, xa uzela uSimakade kuzela uSimakade, thina sude singawacula amaculo. Alo ndiyo mntwana. Uyintoni? Uyintoni? Hayi kaloku nono wam, xa uzele umdali wezulu nomhlaba lo ubhabha wam, asude singawacula amaculo. Kaloku uzathela le. Hayi fuka, hayi hayi, thini, ukhona ulapha endlini uSimakade, ekugqibeleni ukhona ulapha endlini. Hayi bo, asude singawacula amaculo xa ucula amaculo yendawo uba wena uzele uSimakade. Unengxaki waye uzokhathazeka ngomntama. Andikhathazekanga mna, ndicula iculo endilithandayo, andikhathazekanga mna. Ukhona ulapha endlini uSimakade, uyamazi uThixo ngumnini into zonke, ukhona yonke indawo. Utheni ngoxa baso xa ucula? Hayi.